Корах арахьаьжира Заурбек. Гуьйренан можачу духарца кечделлера Ӏалам. Геннара гуш дара къоьжучу ламанийн баххьаш. Ойланаш юха а гадийна Казахстанан хийрачу махка вигира Заурбек. Цхьана Ӏаьржачу буса неӀ туьйхира Заурбекан. Мацалло гӀора дайина когаш тӀехь халла лаьттара цхьа стаг. «Заурбек, ассаламу Ӏалайкум, Заурбек. Со ца вевза хьуна», — чехка садеӀарца вистхилира иза. «Ва Ӏалайкум салам. Вай, молла, хьо вац и? Хьо муха кхаьчна кхуза? Ӏедало дӀасалела вуьтуш ма вац». Хан йоцучу хенахь неӀ тоьхна веана хьаша вара Заурбекан цхьаъ бен воцучу вешин стуваша Аскаев Молла. «Со набахтера араваьлла дукха хан яц. Халла сайн нах карийна тӀекхаьчна со. Амма цаьргара хьал ирча ду, мацалла ю, адам леш ду, бераш, баккхий нах мацаллах бистина Ӏохкуш бу. Сан дан амал дац, амма суна хаьара, хьо бен суна орцах вала стаг воций. Къайлаха лечкъаш веана со кхуза». Заурбекера хьал ма дацара хӀумма а тоьлла. Молле дӀакховдо совнах бепиган кусок яцара цуьнан чохь. Ткъа жоп доцуш иза дӀавахийта а ма яц йиш, хийрачу махкахь де эшначу дийнахь кхуьнан неӀаре веана волу. ЦӀе ялла кхехкара Заурбекан кийра. Цкъа чоьхьа валал чукхайкхира Заурбекан хьаша. Мацалло гӀелвина Молла духарца а вара беркъе. «Молла, хьуна ма хаьара, соьгара хьал дац башха дика, амма шуьгахь дерг санна телхина а дац. Ахь гена а, хала а некъ бина, цундела ийза ца луш, сан долчу рицкъанах кхета». Заурбек цунна хьалха чай стакан а, сискал а охьахӀоттийна, дехьа чу велира. Юха дукха ца Ӏаш араваьлла молле вистхилира иза. «ХӀа, хӀорш хьайна магахь тӀеюху, тиш ялахь цӀена ю хьуна уьш, со дӀакховдийра цунна шен хилла бедарш». Моллас тӀера бедар хуьйцучу ханна юкъахь тӀеийцира Заурбека шен дахаран сел кхераме и сацам. «Къамелаш деш Ӏан йиш яц, вале суна тӀаьхьа», — чехка аравелира Заурбек шен юьхь тӀе башлакх охьа а озош. Заурбек кхетара хӀара буьйса шен дахарехь тӀаьххьара хила мегаш юй, амма цо даима а кхолламан мукъ Делан кара луш бара, цундела цкъа а даг чохь кхерам ца хуьлура цуьнан. Молла тӀаьхьа хӀоьттина воьдуш вара, ша Заурбек мича вуьгу ца хууш. Амма цо саца а сецна, колхозан даьхнийн божал схьадиллича, иза Ӏадийра. Цу чохь цхьалха лаьттара зӀенашца йихкина, ша и ламаз санна бӀаьрго ца лаццал инзаре йоккха бугӀа, марах тесина аьчка чӀуг йолуш. Массо а бежанаш шайн аьхкенан дежийлашка дӀадигнера, ткъа хӀара даьхни хӀу даржош йолу бугӀа чохь кхобуш леррина лелош яра. Заурбекана хаьара шена кхузахь новкъарло хир йоций, хӀунда аьлча кху колхозехь кхин цхьа а бежан дацара, ткъа хӀара бугӀа лачкъор юй цхьанна а коьрте а догӀур дацара. Хехочух дерг аьлча, иза йоккха топ тоьхча а самавер воцуш вижина хуьлура даим. Ткъа тховса-м кхуьнан аьттона иза гуш вацара. ЦӀа ваханчух тера дара. Заурбекана дагадеанчух кхетта молла юьхьанцара кхеравелира. «Заурбек, хьо хӀун дан волу? ХӀара гучудалахь хьо хӀаллаквер ма ву, вайн тоьпаш тухур ма ю». «Делан карахь ду ша дерриге, хан ца кхаччахь лийр вац». Заурбека зӀенаш дӀаяьстира, бугӀа меттах яла дагахь яцара. Амма Заурбека цуьнан марах кхозу аьчка чӀуг озийча, ламаз санна лаьтта и дуьне, ша цицкан кӀорни санна меллаша арадоладелира. Цуьнга кхин совнаха гӀартат ца дайта Заурбека дӀа ца хоьцура чӀуг. Заурбека шен карара иза дӀа ца хоьцучу чӀугах шина агӀор муш тесина, цуьнах дуьрста деш, кхоссаваьлла дӀа тӀехиъна, дӀасахьа човхийра бугӀа. БугӀа реза йоцуш тохаелира, амма аьчка чӀуг муьшаца дӀасахьа тоьхна озийча, тап олий соцура иза. Масех чаккхарма некъ бира цара иштта. Охьадоьдучу хи йисте кхечира уьш. БугӀан тӀера охьа а кхоссавелла Заурбека элира молле: «Ас хӀара лаьцна йолушехь тӀехаа цунна». Заурбек цецваьлла молла воьхнера: «Вала чехка, вай йиш яц». «Заурбек!» Молла кхин ала дош ца карош виснера, амма эхь хетта, говра тӀе санна хьалавелира иза. Ахка дукха кӀорга ца хилар бахьана долуш атта дехьабевлира уьш. «Са кхин дӀавогӀийла яц, ма яй хан, ган доьгӀнехь, гур ду вай». «Дала Ӏалашвойла хьо», — Заурбек сиха юхаверзира. Колхозан божаллин тӀе кхаччалц шайн ларш йойуш, беха некъ бира цо, когаца ца шаръялларг куьйгаца шаръеш. Колхозан бугӀа тӀепаза яра, дижа дитира Ӏедало, кхин цхьа а бахьана ца карош. И Ӏаьржа буьйса хьалха лаьттара тховса Заурбекан. ХӀетахь шаьш бина и кхераме некъ, ша лоруш яйа гӀерташ хьегна къа, де доьхна шен неӀаре хӀоьттина мовла. Ма деса хетара воккхачу стагана тховса, Нохчийчохь баьллачу тӀамах са де дийна шен доьзало шега махках вала бохуш де къамелаш.